Tirko khawm ka ni nawh, pastor khawm ka ni nawh, upa khawm ka ni nawh. Amiruokchu ei Pathien thu fepuina ni, ei inhmang a nih. A muol a muola inhmang ei nih. Min an sakhuo, an biekbuk, an temple inhumhimnan an hmang a. Eini chu, ei temple khar kha damna dinga ei ngai an ta chu. Iengtik Kristien am ei ni? Iengtik Kristien am ei ni ta? Iengtik Kristien ram am ei ni? Beidong chu ei um tho ni. Pathien hi maw, a lungsen naw ni khawm ei ti thei le tuhin. En vang vang ro, sawt naw te Pathien lungsenna hung tlung hrim hrim a tih. Maichama mei chu a chawk zing ding a nih ti ni kha. Ei temple ei khar hin Pathien lung a awi in ring am a ni? Ei biekbuk ei khar hin Pathien lung awi in ring am a ni? A teuin hnai naw, a lungsen dan ding chu maw, hrilin a phak naw. A lungsen dan ding chu, tuta inthoka kum 2 kum 3 zo an lang a tih. Ka hril lawk khawm a ni nawh. Pathien ni lang khawm, chuong chun thaw tho ka ti kei khawmin. Inhumhimna dingin biekin ei khar hi maw, Pathien a lawm ring naw rawh. Lawm hlawl naw nih. Tuipui Sen inkantirtu Pathien, Jordan vadung inkantirtu Pathien, Daniel, Sadrak, Abednego hai sanhimtu Pathien kha a la dam zing a nih tuhin. Hripui tam tam tak Aigupta rama an it tur, nau lutir thinahai popo la kingtu, khanghai laka Israelhai sandamtu, sanhimtu Pathien kha a la dam zing a nih tuhin. Johan telsau an thlak a, a thi thei naw, an sukhlum tuma, thirkara an sie sanhimtu pa kha a la dam zing a nih tuhin. Chuong lai zinga einin iengkhawm thaw thei lo, Pathien thi a ngai ngai an ti tuhin. Naw, a dik am? Ei Pathien hi a thi a ngai ngai an ta. Thil thaw thei ṭhak lo ding a ngai ni chu. Ka lung a awi bek le. Ninevi khuoa ṭawngṭaina bawkkhupa an nei khan, Ninevi khuo an run Pathienin a suk chimit ding, an suk boral ding kha, an ṭawngṭaina le an fe khawmna an thawk khan Pathienin a sanhim a ni kha. An thi ngei ngei ding, an dam pha lem a ni kha. Esther hun laia Pathienin a sanhimna kha ieng lei am? Bu ngheiin an ṭawngṭai a, an fe khawm a, an ṭawngṭai ni kha. An ṭawngṭai a, khan thawk Pathienin a sanhim a ni kha. Juda hnam popo suk chimit ding, that chimit ding tia ro an rel hluk vawng ta. Amiruokchu an ṭawngṭaina inthawkin Pathien hring an rawn an kar a, khan thawk Pathienin a sanhim a ni kha. Tuta hri chavei mei mei inthawkin hi chau te khawm hi ei ṭi, ei do ngam naw an tih. Tuma dam sawng khawvel an um a, mihriem pakhat bek. I pi pu khan dam sawng am a ni? Ei pi pu khan dam sawng am a ni? A dam sawng ding pakhat khawm ei na um naw. Hi corona hin thi naw la khawm maw, thi tho ei tih. Corona thi nekin corona naw a thi an tam lem Mizoram-a khawm. Corona thi chu a dik cha ding chu pakhat khawm kha a ching cha ding ka hriet naw nih. Mizoram-a um le Manipur-a Hmar ṭawng hre popo le a hre naw lo ngai vawng raw hai se. Mizoram-a khawm, NC Hills-a khawm, Manipur-a khawm, khawvela corona a thi naw khawm mi a nuoi tel an thi zing a nih tu khawmin. Chuong lai zinga ei Pathien inpakna ding a hun ser hmang ding khawm khukhri ei man tei ti. Iem a san? Tu hluk vir vawr am a ni hieng ang ngai hi? Bible ei tiem a, Nazareth inthawkin Pathien thu inchuk a, Pathien thil thaw thei zie, thil mak thaw po po i hriet vong, in chuk vong. Pathien ringna nangma um ro tia, ringna i um le um naw, in fie hlak ro ti nawk a. Chuong lai zinga voi khat testing chau ni ku tuta mi hi. Voi khat test na chau ni. Chuong lai zinga voi khat test hri mei mei an test sin. Chu khom chun a ei hei phatsan nawk a nih. Christian haiin tam takin an khawm chu hlawm ti chau an nih. An khawmtuhai kha Pathien malsawm hleng a ti cheu. Inkhawm loa um a hi maw, Pathienin kan chunga lungawi naw dan ding hi turu hleng a tih. Kei nekin maw in ṭi lem a, in ngaisang lem ti hrim hrim a tih. Beginner inthokin intermediate chen ka kai kim vong a, lawmman ka lak kim vong a nih, kai kim lawmman. Chua ka thu inchuk chu Pathien thil thaw thei zie a nih. Pathienin mi tam tak a sukdam le hri tam tak, phar tam tak a sukdam hai kha kan inchuk vong a nih. Christian pastor hai, upa haiin an mi inchuktir chu ring nghet dinga an mi inchuktir a nih. Pathien thil thaw thei zie an mi inchuktir a nih. Chuong lai zinga Pathienin sukdam thei lo dinga hi corona hri ei zuk ngai khom hi ei fel let der an ta. Kei chu ka ṭi naw reng reng. Saipum khom corona hung lut phut tirin a phur ngam pak khan um naw lai khoma phur ngamtu ka nih. Pathienin a sukdam thei kha natna kha. Ei Pathien ei ring zo naw la koi maw, Pathien lungawi naw hleng a tih ka ti a nih. Chuleiin nang khom i lo hmu chun i ringna lo hlawm met khom ni tel thei. Amiruokchu sakeibaknei puka Daniel sandawktu Pathien kha a la dam zing ni tuhin. A la danglam naw hrim hrim. Vawisun khom hin maw, corona hri kan thokin kei mi sandawk hrim hrim a tih. Mi kai si lam thi naw ning a, hi corona hrik lei hin. Tuipui Sen lina lina hnuoi hula an lawng tir a, an lawn tir a. Mipui a nuoi tel an fe suok a ni kha. Jordan vadung um chu tho chu. Lunghul phata an lawn tir ni Pathien kha. Tina thu ni naw kha, a tak tak a nih. Thu mei mei min an phuk fawm a ni naw. Thu tak tak a nih. A la tlung kim vong a nih, Bible-a ziek hai po po hi. BC 30-a ziek hai um kha, a takin a tlung pei ni tuhin. Inhumhimna zawngin van arsi hai thla haiin bu khur unla khom la hnuk thla tho ka ti cheu ti kha Bible-in. Khang lai khan vuongna hlek te khom an um naw. In chung chen khom an lan vuong thei naw tu khom. Ana chu thla a arsi an inkap kai ta tlat an tuhin. An hri lai kha an dik naw pakhat khom naw. Chuong lai zinga phatsantu anga ei hei um chu chu. Ka lungril a na a nih. Christmas khom program ei hmang naw vei vei zen chu Pathien lungsenna tlung a ti ka ring. A tlung khom tur. Lal Nebuchadnezzar-in milim pathien a siem a. A hriet awlsam zawng, ei hriet vong. A bawkkhup naw naw meipuia pei ding an ti a. Ei hriet vong. Khang lai ang dam khan tuhin um inla, bawkkhup vong ei tih. Pakhat khom a bawkkhup naw um naw ni hai. Chu ding chu ngir hmun chu ngir tuhin. Tirko Peter hai ang dam kha maw. Dem chi ni le. A phatsan a ei ti la. Tulai hin um inla pak a phatsan naw chu tlawm hle ngei tih. Chuleiin chun infie khom a ngai an ta, infie hlak ro ti ni kha. Inkhawm hi a iem a hlawkna ṭangkaina ti a hre naw pawl khawm an tam el thei a nih. Inkhawm, inkhawm a, inkhawm le kan khawm naw, ang kha zing ti pawl dang an um a nih. Inkhawm le inkhawm naw chu, a kar hla dan chu, hnuoi le van ang a nih. I pi le pu, i nu le pa inkhawmna zara, la dam mei mei chau dam ei ni kha. Malsawmna tuta i dawng hai po bum pha. Ei inkhawm a, ei thawlawm thaw hai, ei thil thaw hai, hnatlang fe hai, tlangsin fe hai, a hriet vawng a nih Pathienin. Kha leia malsawmna dawng chau ei ni kha. I thaw dawk sawn rawi ti. Pathien ei va chawimawina kha, Pathien a lawm a, mi taksa taka a mi pawm a, mi ngai a, mal a mi sawm mei mei chau ni kha. Ei va inkhawm khan, inṭhang dawk naw inla khawm, hlim sawr naw inla khawm, Pathien a lawm a ni chu. Maichama mei chu a chawk zing ding a nih ti ni kha. Biekbuka khuong le dar hai chu an ri zing ding a nih ti ni kha. Ṭhenkhat angin inkhawm hai bansan naw unla. Maw, chuong lai zinga dawi em em. Tuta maw, corona ṭi em em a, inkhawm mi bansanpuitu hi, a dam dawk ding pakhat khawm an um nawh. Tuta inthawka kum 10 hman thi vawng an ti ka ring a nih. A dam dawk ding an um chu mak hle a tih. A dam khawsuok an um ding chu thil mak rapthlak a ning a tih. Hi hri hi a dik taka ding chu Pathienin a mi sanhim thei a nih. Hi neka hripui pui khawm a san dawk hlak a nih Pathienin. A tawp takna dingin biekin inkhawm ei khap tlat. Ieng lei am ni ding? Ngaituo tham a nih. Thil po po ei phal vawng. Mithi in khawm a sang tiel tiel, sing tiel tiel an fe. Inneina ni khuo khawm an fe. A za tiel tiel. Inkhawm pangngai neka tam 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 an fe. Biekin ei khap tlat. Bazar khawm a pangngai ang thlapin a fe ta. Na chu, corona an kai thei nawh. Biekin a char an kai thei ni chu. Chu iem umzie? Biekin a fe khawmin hla an sak thei lo. Lalpa ei ti char khan corona hri suk cheu hlak ning a tih. Kei mi mawl ngaidan khawm ni sien la, Pathien hin a lawm bek ka ring naw a nih. Ei thil thaw hi a lawm bek ka ring naw a nih. Insahimna dingin Pathienin mi hmang sien la, mi ko hai sien la, a ti lam lam a. Pathien nekin doctor hai ei ṭi lem a. Pathien nekin roreltu hai ei ṭi lem a. A tawp takna ding chun thi ngei ngeina corona khawm ni lo. Ei ṭi tlat a. Maw. Ka lung chu a awi naw nasa. Ka thu ni bawk si naw. Ka suol ka hrat naw, ka fel naw. Amiruokchu inkhawm ngaina mi ka ni leiin poi ka ti. Damna ding tak, ei bel ding tak bel ta loin, mihriem varna innghat an ta hi tuhin. Mihriem varna chun maw, Pathienin vet lai tak khawm a tluk nawh. Chuleiin chun martar thisena inchawk le sawpfai i ni chun, martar thisena inchawk hrim hrim, inhlan hrim hrim, mi dawizep zawk zawk an um ngai naw. Pathien i phatsan chun nang khawm phatsan a ti che. A temple i phatsan, i phatsan. Thlalera an cham laia rulin a hrem a ti ngei te. Rulin a chuk a, mihriem tam taka thi ding an um a ni kha. Khang lai zinga thlalera dar rul Mosie'n a khai a, a entu tu an dam hlak. Amiruokchu tuta ei damna ding tak, ei temple, ei biekin, ei biekbuk tarlang nek, suklanga, pholang neka khar thup hmang ei tum hi ei dam dawk chi ding am a ni? Hriin a mi chim mek laia ei damna ding tak dar rul biekbuk, Pathien le ei inpawlna, ei fellowship-na ei khar khan ei dam khawsuok chi ding am a ni hi natna inthawk hin? Mi var, khawvela mi var ei ti, ei ngaisang em em hai hi maw, Pathien le an inlaichin naw zing chu mi mawl an nih. Pathienin khawvela mi var ei ti, IAS ei ti ei ku hi var a ti ve naw. Ama thu hria zawmtu ei ku kha Pathien mi var a ti lem a nih. Ṭhuoituhaiin an tin naw am, a ṭha. Pathiena hringna i nei chun, ei nei chun, thil ṭha lampui hriet hlak a nih. Roreltu chu Pathien ruot a nih ti Bible ei hmu a, a le ei hang let khup nawk a, mitdelin mi ṭhuoi chun khur khur ruom an thla hlak a ti nawk.